Mi na Isatu Smile Sesay, ɛn tide di kamɛra gɛt fɔ tɔk to di fawnda fɔ di Black Ice Nation, fɔ mek i tɛl wi way di nem Black Ice Nation, ɛn ɔlso wetin na sɔm ɔf in mandet, wetin mek i fɔm dis ɔganayzeshɔn, usay i gɛt fɔ kɔnsɛntret as i dɔn fɔm dis ɔganayzeshɔn, ɛn aw mɛni ia we dis ɔganayzeshɔn ya so dɔn tek. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Mi na Ernest George Cole. Mi na entrepreneur, ɛn a de wok wit youths, older adults, ɛn children dɛm. Oke, so di yut dɛn ya so we yu de wok wit, yu gɛt lɛk ɔganayzeshɔn ɔ? Yɛs, wi gɛt an ɔganayzeshɔn we wi kɔl Black Ice Nation. Oke, so way di nem Black Ice Nation? Wɛl, Black Ice na a nickname that I acquired a long time ago. And a lot of the youths and the people out there know me for that name. So I just create that organization fɔ tray fɔ ɛp youths dɛm. So aw mɛni ia dis ɔganayzeshɔn ya so dɔn tek naw? It's over 10 years now since I start fɔ Canal Salone, about 2012. Lɛk, so wetin rili prɔmpt yu fɔ lɛ yu gɛt dis ɔganayzeshɔn? Wɛl, a go se na frɔm mi yon biginin ɛn di awsol we mi kɔmɔt frɔm, wi nɔ bin rich. Most tin wi nɔ bin gɛt, bɔt wi bin gɛt op. So the whole idea about this organization na fɔ sho di yut dɛm about their strengths and give them hope that if mi kin mek am, dɛnsɛf kin mek am. Yu no, bikɔs wi pipul dɛn de we de admaya yu, dɛn, yu no, yu kin gɛt misconception. Sɔm pipul dɛn fil se sɔntin na yu papa lɛf am gi yu, ɔ na yu grani, ɔ na yu granpa. Bɔt jɔs fɔ sho dɛm se, yu no, with determination and hope and the help of God, yusɛf kin mek am. So a kriet dis ɔganayzeshɔn fɔ chenj dɛn perception ɛn chenj di rod we dɛn de waka. Lɛ dɛn nɔ fil se na violence de sɔlv ɛvritin. You know, education is the key. Tubad wetin de go ɔn na wi kɔntri naw, but education is the key. Ɛn fɔ pul sɔm ɔf dɛm bɔbɔ dɛn na trit ɛn ɛmplɔy dɛm. So these are the purpose why we a kriet dis ɔganayzeshɔn. Ɛn mostly sɛf na fɔ mek dɛn ɔndastand se di pawa we dɛn gɛt, a nɔ tink se dɛn ɔndastand. Di fyuchɔ de na dɛn an. Yu no, lɛ dɛn lɛf fɔ dipɛn pan ɔda pipul dɛm fɔ mek disizhɔn fɔ dɛm. Ɛn ɔndastand bifo dɛn mek ɛni disizhɔn. Ɛn defer dɛm away from drugs. Yu no, bikɔs dis drɔgs we dɔn kam na dis kɔntri naw, i nɔ de ɛp nɔbɔdi. I jɔs de kil ɛn distrɔy dɛm. You know, so these are the visions of the organization. So, dɛn yut dɛn ya so we yu de wok wit, aw yu kin gɛt dɛm? Well, from all aspects of life, from the lowest to the highest, frɔm di strit bɔbɔ dɛm, from the black streets to the university, struggling students to graduate. There's no discrimination. Wi nɔ de luk pan trayb. Wi nɔ kia which religious beliefs yu gɛt. Wi nɔ kia yu sexual orientation. As long as yu wilin fɔ tek directions wi tich yu, ɛn dɛn fɛn wok fɔ yu, dɛn kayn tin de. Jɔs so, fɔ lɛ dɛn bikɔm productive to society. So dis yu ɔganayzeshɔn, yu gɛt an ɔfis spes? Yes, I do have offices. Offices around the country. Oke. So, lɛk, us pat we yu gɛt, as yu se, arawnd di kɔntri, viewers go want fɔ no, lɛk, viewers we go de wach dis go want fɔ se, "O, a want fɔ no usay dis ɔfis ya so de," bikɔs dɛn go want fɔ visit di ɔfis. So. Wɛl, if wi tɔk bɔt di provinces. Yeah, the provinces, wi gɛt in the likes of Port Loko, wi gɛt Naboom, wi gɛt Makeni, wi gɛt Kenema, wi gɛt Freetown, and few other places. Oke. Ɛn ɔlso yu tɔk bɔt di yunivasiti, ɛn wi no se di yunivasiti, wi gɛt sɔm lɛk we wi kin se di SLERFIS, wi gɛt Every Nation. So yusɛf gɛt dis ɔganayzeshɔn ya. So yu gɛt a bɔdi na di yunivasiti we yu de wok wit? A wok wit ɛvribɔdi. Ɛvribɔdi. Lɛk a tɛl yu, it's purely a civil duty. You know, it's not about anybody in particular, anybody special. Anybody that needs the help, if we can reach you, we'll help you and we'll show you. You know, like right now, wi gɛt a program we wi de wok ɔn. I bin sɔpoz fɔ dɔn kik in in this January, but God willing, we'll start next month. It's about giving free driving lessons to individuals, computer classes, ɛn wi de ivin atɛmpt fɔ du sɔm cosmetology classes we go de las fɔ 6 wiks. Then they will get certification we go ɛp dɛn, yu no, fɔ go bak ɛn be productive to society ɛn dɛn famili dɛn, ɛn ɛp dɛn. Ɛn yu tɔk se yu de wok wit di yut dɛn, ɛn wi dɔn de si usay dis drɔgs we yu bin mɛnshɔn ɔn earlier, we yu tɔk abawt di kush ɛn ɔlso sɔm ɔda drɔgs dɛn we majɔriti ɔf di yut dɛn nowadays de involv ɔn. So, lɛk, yu ɔganayzeshɔn dɔn du ɛni sensitization ɔn dat fɔ di yut dɛn? Dat ɔl na pat ɔf wi plan. Bɔt in that case, wetin a wan plid, duya, wi di big wan dɛn na di kɔntri, we gɛt di pawa fɔ bring dis tin kam na dis kɔntri. A wan plid to una, lɛ una ɔndastand se i de damej wi fyuchɔ. Na di fyuchɔ ɔf di kɔntri i de damej. A no se wi ɔl want mɔni, yu no, bɔt sɔm mɔni dɛn de yusɛf gɛt fɔ luk ɛn fred Gɔd. Yu no, dis na very, very dangerous drugs dɛn. Very dangerous drugs dɛn. I nɔ de ɛp wi yut dɛn at ɔl. Yu no, ɛn we dɛn go naw, dɛn kɔmit kraym, gɔvmɛnt go rɛdi fɔ lɔk dɛn ɔp. Yu no, so way wi nɔ tray fɔ privɛnt dɛn tin ya? Dɛn pipul we no pipul we de bring dɛn tin ya kam insay dis kɔntri, dɛn nid fɔ advays dɛn. It's dangerous. It's completely sheer wickedness. You know, just for your own benefit. Wi nid fɔ stat fɔ tink neshɔn, yu no, and not just self, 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 self. 10 ia yu dɔn gɛt dis ɔganayzeshɔn. Wetin na sɔm ɔf di sɔksɛs stori dɛn we yu go want fɔ shia? Wɛl, dɛn gɛt sɔm gangs dɛn na dis kɔntri we very, very bad. If yu wach di las ilɛkshɔn, a bin involve heavily in the sensitization ɔf dɛn pipul dɛn, aw dɛn kin yuz fɔ go vayolɛnt pipul dɛn ɛn distrɔy dɛnsɛf, ivin among dɛnsɛf dɛn, yu no. Ɛn dat bin ɛp fɔ kwayɛt. A nɔ wan kɔl sɔm ɔf di gangs dɛn nem, yu no, bɔt dat bin ɛp fɔ kwayɛt di ilɛkshɔn prosɛs. Ɛn wi nɔ yɛri bɔku chuk chuk ɛn kil kil. Bikɔs a invayt dɛn personally to mi om ɛn sidɔm wit dɛn, jɔs rizin wit dɛn, yu no. Most of the time, di pipul we de kam aks una fɔ go fɛt ɔ distrɔy ɔ kɔz bad bad tin dɛn, dɛn pikin dɛn de na os, yu no. If yu wan lid rɛvolushɔn, yu de bifo. Yu nɔ kam tɛl mi fɔ go fɛt, yu de na os, yu no. So di mɛsej bin rili resonate with a lot of them, yu no. We wi nɔ yɛri di bɔku kil kil lɛk aw i kin bi pan ilɛkshɔn, yu no. Ɛn na jɔs sɔm ɔf dɛn rili, dɛn jɔs nid sɔmbɔdi fɔ opin dɛn yay ɛn tɔk to dɛn, yu no. Oke. Ɛn yu de wok wit yut dɛn, ɛn yu gɛt ɛni chalenj we yu de fes? Well, the challenge is more, yes, the challenges is the relapse, you know, and then yu de tɛl sɔmbɔdi se, "Kɔmɔt na tit, nɔ du dis, nɔ du dat." Bɔt if yu nɔ gɛt inɔf resources fɔ sustain am, ɔ fɔ ebul fɔ rich am mentally, it's not a waste of time because yu ɔlrɛdi dɔn mek di ɛfɔt, but it becomes very difficult, you know. But the thing is that if we all put we hand together, wi di wan dɛn we gɛt di know-how ɛn we gɛt di strɛnt fɔ du am, yu no, dɛn wi kɔntri go bi a bɛtɛ ples. Yu no, a nɔ biliv se na gɔvmɛnt fɔ du ɛvritin. Yu no, sɔm ɔf wi we dɔn go overseas, dɔn spɛn a lot of times there, wi dɔn wok. Lɛk mi we sidɔm so, a dɔn mɛntɔ pas 1,000 Amɛrikan pikin dɛn, yu no, we na ɔlmos di sem tin, pikin dɛn we de na trit ɔ we dɛn kɔnsida bad, dɛn kayn tin de, wi ebul fɔ tɔn dɛn arawnd. So na da sem tin de wi de tray fɔ praktis naw. Yu no, lɛ wi si aw wi kin bil di fyuchɔ. Yu no, bikɔs dɛn wan dɛn, Di yut dɛn naw, tumara na dɛn gɛt fɔ bi wi lida dɛn. Bɔt if wi nɔ ɛp dɛn naw, tumara, wetin wi de ɛkspɛkt frɔm dɛn? Yu no? Ɛn yu mek mɛnshɔn as yu de tɔk bɔt di sɔksɛs dɛn we yu dɔn du, ɛn yu tɔk bɔt di past ilɛkshɔn, aw yu bin gɛt fɔ tɔk wit sɔm grup dɛn. So, ɛn naw wi de tɔk bɔt mɔnt naw fɔ going to the general election. So yu gɛt fɔ gɛt ɛnitin lɛk dat egen wit dɛn? It's a definite. It's a definite. In fact, one of the topic is youth empowerment. Yu no, yu nid fɔ ɔndastand se, wɛl, dɛn nid fɔ ɔndastand se dɛn papa dɛn gɛt fɔ pas away, dɛn granpa dɛn gɛt fɔ go, ɛn dɛn gɛt fɔ lɛf fɔ fɛn fɔ dɛnsɛf. Yu no, ɛn di rod fɔ go rili is about education. Ɛdyuket yusɛf wɛl inɔf fɔ ɔndastand se yu vot is nɔto jɔs wan bag rɛs ɔ sɔmbɔdi kam gi yu 200, 300,000. Yu no, yu vot min a whole lot. Yu fyuchɔ dipɛnd pan am. So tink siriɔsli bifo yu fala sɔmbɔdi biɛn. Yu no, aks di pɔsin kwɛstyɔn. Wetin mek a fɔ fala yu biɛn? Wetin yu dɔn du? Sho mi wetin yu dɔn du. Nɔ tɛl mi wetin yu gɛt fɔ go du. Wetin yu dɔn du so fa, sa ɔ ma? Yu no, sho mi. Dɛn lɛ a si if a fɔ biliv yu ɛn fala yu go biɛn. Yu vilej we yu kɔmɔt, ɔmɔs pɔsin yu dɔn ɛp we nɔto yu mama ɔ papa bɔn am? Ɛ? Ɔmɔs pipul dɛn pikin dɛn we yu dɔn ɛp wit ɛdyukeshɔn? Wetin yu dɔn du fɔ yusɛf? Sho wi we na ligal tin dɛn we yu du. Yu no, so these are some of the things we a de tray fɔ ɛmpawa dɛn, fɔ lɛ dɛn gɛt di libati fɔ aks those tough questions, yu no. So aw yu kin gɛt dɛn faynans dɛn de sins yu de wok wit yutman dɛn? Wɛl, mi na wan man ami. A jɔs de sheb wetin Gɔd blɛs mi wit, yu no. A jɔs de sheb wetin Gɔd blɛs mi wit. Bɔt if ɛnibɔdi wan jɔyn in, wan ɛp in, mi na very transparent human being. A wɛlkɔm dɛn, bɔt a nɔ de wet fɔ nɔbɔdi. A de du mi yon pat. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? The youths, they are our future. Na wi dyuti, God-given duty, fɔ protɛkt, gayd, tich ɛn ɛmpawa dɛn. Bikɔs di tebul gɛt fɔ tɔn, we na dɛn wi gɛt fɔ abop pan in di fyuchɔ. Bɔt di prodɔkt we wi pripia naw, na da rizɔlt wi go gɛt in di fyuchɔ. So if wi ɔl jɔyn an, lɛf gɔvmɛnt out of this, wi ɔl jɔyn an, udat ebul, na wan, tu, tri pikin dɛn, mɛntɔ dɛn, tich dɛn, sho dɛn. The future is not as bleak as people think it is. Na wetin yu du naw, tide, na in go diktet aw yu go liv tumara. And violence is never, never, never the way to go. Ɛn bifo wi ɛnd dis intavyu kwik, lɛ a aks yu di kwɛstyɔn if yu gɛt ɛni ej limit we yu de dil wit di pikin dɛn, di yut dɛn? Yu gɛt ɛni ej limit? No, there's no age limit. So what about the gender? No, of course, no gender limit. No gender. It's equal. If yu wach wetin de go ɔn na Salone naw, ivin di fimel dɛn mɔ fokɔs pas di bɔbɔ dɛn. Bikɔs a tink mɔ prɛshɔ de ɔn di yutman dɛn dan di uman dɛn, yu no. So if dɛn nɔ bi kiaful, i go rich tɛm na dis kɔntri we wi go gɛt a female president na dis kɔntri, yu no, bikɔs di we we tins de go so, ɔnlɛs di yutman dɛn wek ɔp, di skel de balans. Okay, thank you very much. You're welcome. As una dɔn lisin to wetin di fawnda fɔ di Black Ice Nation dɔn tɔk, bɔt di rizin we mek i disayd fɔ du dis ɔganayzeshɔn, as i se, in men fokɔs na fɔ de wit di yut dɛn, as i tɔk bɔt sɔm ɔf di tins dɛn we i dɔn put in ples fɔ di yut dɛn, ɛn ɔlso se i de prich agens vayolɛns among youth. Mi na Isatu Smile Sesay. Ɔntil wi mit egen, a se, tata.